Noj qab nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj tsoom ywg, tsoom saib los mus hmov thiab tshua sawv daws. Zoo lub siab hnub no kuv kuj txais tau ib zaj me neej neeg tuaj ntawm ib tug me niam tsev nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no tuaj. Es nws kuj hais tias kom kuv nrog muab nws txoj me neej neeg coj los tham tsis kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog. Es nyob li nws txoj me neej neeg ces muaj lub npe hais tias muab poj niam tua pov tseg puag saum pob tsuas. Es yog li no kuv thov coj caw tag nrho kuv tsoom niam tsoom txiv los yog kuv tsoom phooj tsoom ywg hmov thiab tshua nej sawv daws kuj ho ua lub siab ntuj ntev los mus koom mloog tus me niam tsev no zaj me neej neeg ntawm no thaum pib los mus txog rau thaum xaus, thiab saib kuv yuav muab piav tau lom zem thiab los mus xaus zoo li cas rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Mas nyob li tus niam tsev no zaj me neej neeg nws kuj tau tham tuaj hais tias, nyob li zaj neej neeg ntawm no nws tsis yog kuv tab sis nws yog kuv tus nyab thiab kuv tus nus nkawd. Es kuv xav hais tias kuv muab coj los tham tso rau saum huab cua rau peb sawv daws tau mloog ua ib txoj kev kawm thiab ib txoj kev qhia xwb. Es kom yav tom ntej no mus tsis txhob zoo li kuv tus nyab thiab txhob zoo li kuv tus nus nkawd. Kuv tus nus no nws kuj yog ib tug neeg uas tseem kawm ntaub kawm ntawv, tab sis kuv tus nyab no thiab kuv tus nus nkawd mas nkawd twb sib yuav ntxov ntxov kawg lawm, thaum yuav ces kuv tus nus no nyuam qhuav kawm ntawv xwb. Mas nyob rau lub sij hawm yav tag ntawd mas peb nyob rau sab teb chaws Nyab Laj teb, ces kuv tus nus thiab kuv tus nyab nkawd sib yuav tau los nkawd yeej ua lub neej sib sib hlub xws li teb li chaw, nyob nyog xws li teb li chaw, yeej tseem nrog niam pog txiv yawg nyob los yog tias yeej tseem nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob ua ke. Ho nyob li ntawm kuv no ces kuv twb ho mus yuav txiv lawm, ces kuv twb ho mus muaj kuv neej lawm. Ces kuv twb ho xub yuav txiv, ces kuv tus nus mam li ho mus yuav kuv tus nyab no los nrog kuv niam lawv nyob. Ces twb los nyob nyob nkawd twb ua lub neej sib hlub xws li teb li chaw los txog rau thaum muaj ib tug me nyuam. Tab sis thaum nkawd nyuam qhuav sib yuav no ces kuv tus nus yeej tseem kawm ntawv. Ces yuav tau kuv tus nyab los no ces cia kuv tus nyab los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob pem tsev pem zej pem zos ua liaj ua teb. Ho kuv tus nus no ces tseem tuaj mus kawm ntawv nyob rau nram nroog lawm. Mas nyob rau lub sij hawm yav tag uas peb nyob rau sab Nyab Laj teb ntawd no mas peb tseem nyob toj siab xwb. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd los tsis tau muaj xov tooj hu thiab tsis tau muaj tsheb es yuav khiav mus mus los los zoo li no. Ces tsheb los tsis muaj tsawg tsawg khiav khiav los yog hais tias khiav rau puag nram kev yas thiab kev ntsuab xwb. Ho mus ntawm kev yas rau pem peb lub zos mas tseem mus ko taw caij tsheb cav li ntawm 1 xuab moos ntawd thiab mam mus txog rau puag pem peb lub zos. Ces peb lub zos yeej yog zos toj siab xwb, ces kuv tus nus ne xyoo tuaj mus kawm ntawv lawm. Tuaj mus ib hlis ob hlis nws mam li los saib kuv tus nyab thiab saib kuv niam thiab kuv txiv peb ib zaug. Muaj tej thaum mas tuaj mus ib xyoos mam los ib zaug xwb, ces kuv tus nyab thiab tus nus nkawd twb muaj ib tug me nyuam. Ces tus me nyuam tub ntawd twb loj loj twb muaj li ib lub xyoos ntau ntawd mus lawm. Ces kuv tus nus nws mam li ho rov qab los saib kuv niam thiab kuv tus nyab lawm. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces los ces tab tom yog lub niag sij hawm uas cov niag tsawb siav siav ntawd tag zog. Ces kuv tus nus los nrog kuv tus nyab thiab kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Ces ho los rau lub niag sij hawm uas lawv phav ntawv tag, lawv xeem ntawv tag lub niag caij no ntag. Tab sis tsawb tseem puv puv thiab yuav mus luaj tej nyuag teb tsawb ua rog ua dig rau no. Ces twb los nrog kuv niam thiab kuv tus nyab lawv nyob ntshe twb yuav tau li ntawm ib lub hlis ntawd. Ces nkawd twb niaj hnub mus muab tej niag teb tsawb ntawd tu luaj tej me qab teb luag teb rau du lub lug lawm. Ces twb ho los so tau ob peb hnub ces kuv tus nus tab tom yuav rov qab nqis mus rau nram nroog es tab tom yuav mus kawm ntawv nyob rau nram nroog. Ces kuv tus nyab txawm hais rau kuv tus nus hais tias, Ob, zoo li tsob tsawb tim teb mas nws twb puv puv lawm thiab. Es yog hais tias koj tsis xav li cas no ces cia kuv nrog koj mus thiab kuv xa koj mus, tso wb mus kom txog puag nram kev yas los yog hais tias txog nram kev teb, es ncaim mus rau tim teb lawm no ces koj mam mus. Tso kuv ces kuv mam li mus tim teb, kuv mus ntov tsawb tso kuv mam rov qab los tsev. Ces kuv tus nus nws kuj hais tias ua li ntawd los ua li ntawd, cia nkawd ob leeg mus ua ke. Ces kuj tsis paub hais tias xyov kuv tus nus thiab kuv tus nyab nkawd twb muaj txoj kev sib chim los yog hais tias nkawd twb muaj txoj kev sib tu siab txias siab thaum twg lawm. Kuj paub tsis tau hais tias yog kuv tus nus los yog lwm tus sab nraud, tab sis yeej paub tsis tau li. Ces kuv tus nyab thiab tus nus nkawd mus lawm ces peb sawv daws yeej pom thiab yeej ntsia ntsoov hais tias kuv tus nyab no nrog tus nus pais lawm. Ces kuv tus nyab yeej zoo siab hlo los tua qaib ntim kuv tus nus su ntim mov tu nra rau hauv hnab. Ces nkawd kuj ob leeg ua ke mus lawm, tab sis kuv tus nus no mas nws caij ib lub nyuag tsheb cav. Ces nkawd yeej ob leeg ua ke caij tsheb cav ua ke mus lawm. Ces peb cov nyob rau pem vaj pem tsev no no ces peb yeej tsis paub hais tias xyov nkawd mus txog nram teb es nkawd mus sib cav tsis haum pom, los xyov yog nkawd mus hais nkawd li cas es ho muaj tej teeb meem no tshwm sim rau kuv tus nyab. Ces nkawd tuaj mus lawm ces ua li cas tsaus ntuj ib hnub tsaus ntuj tsis los li. Tus nyab no tus me nyuam nyuam qhuav muaj 1 xyoos ntau xwb tseem noj mis. Ces cas tuaj mus lawm ib hnub tsaus ntuj tsis pom los ces tus me nyuam muaj 1 xyoos nyob rau pem tsev no quaj quaj tag zog. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ev tus me nyuam ntawd ev ev ib hnub tsaus ntuj tsis pom tus nyab los li. Ces xav hais tias tsam ib ntsis tus nyab nws ntov tau tsawg es hnyav hnyav nws ev tsis taus thiab tsam nws ho lam los ntog nram tej, es ho sav ko taw los yog sav ceg qhov twg es ho los tsis taus. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho tuaj hais kuv tus txiv. Ces wb yeej muaj ib lub nyuag tsheb cav phem phem caij tau thiab, ces kuv tus txiv nws thiaj li caij tsheb cav mus txog rau puag nram ke. Tsis pom ces mus txog rau puag tim teb mus hu tag ntsiag to xwb tsis pom li. Ces kuv tus txiv nws thiaj li rov qab los. Rov qab los txog ces los hais rau kuv niam peb hais tias tsis pom kuv tus tij nyab li. Ces peb kuj nyuaj nyuaj siab kuj txhawj txhawj kawg nkaus, peb lam ev tus me nyuam me no ncho ncho ib hmos kaj ntug plaws. Kaj ntug ces ho hu ho hais rau peb cov kwv tij sawv daws thiab lawv sawv daws ho mus nrhiav kuv tus tij nyab, mus nrhiav tau ib hnub tsaus ntuj los tsis pom li thiab. Ces kuv tus nus no nws mus kawm ntawv lawm ces yeej tsis paub hais tias xyov yog nws muab tua pov tseg los xyov yog leej twg tua li yeej tsis paub li. Ces thaum ntawd ces txom txom nyem xov tooj, tsis muaj xov tooj hu li tam sim no thiab. Ces peb mus nrhiav hnub ntawd mus nrhiav tau ib hnub tsis pom. Ces twb yog hnub thib peb ces peb mam li rov qab mus nrhiav ib hnub tsis pom thiab. Ces ob tsis paub nrhiav li lawm ces cia sau ntawv tso. Sau ntawv tso mus nyob rau puag nram kev tsheb es muab tos tsheb tso muab faj mus kom txog kuv tus nus, es seb tus nus puas paub los yog hais tias tsam puav mas nkawd tuaj txog rau nram no, es ntshe nkawd ho sib cam tsis haum li cas es ntshe tus nus ho muab tus nyab khoo nrog tus nus mus lawm. Es cia sau ntawv mus rau tus nus thiab seb tus nus puas tau coj tus nyab mus. Ces hnub thib peb peb thiaj li txiav txim siab sau ib daim ntawv lawv tus nus qab. Ces daim ntawv ntawd pais tau ib hmos tag kis kaj ntug ces kuv tus nus mam li ho los txog. Nws kuj ceev kawg kiag li thiab, nws mam li rov qab los txog ces twb tawm rau hnub thib tsib ntawd. Ces kuv tus nus mam li los txog, ces los txog ces peb hais tias ua cas tsis pom tus nyab li lawm, es xyov tus nyab cia li mus ploj rau qhov twg li lawm es kom tus nus, puas yog tus nus muab coj mus lawm. Ces kuv tus nus kuj hais tias tus nus tsis tau coj. Pais txog nram kev ces tus nyab mus rau tim teb lawm, ho tus nus ces txawm caij tsheb cav mus kawm ntawv lawm xwb. Es tsis paub hais tias nws ua twg lawm, yeej xav hais tias ntshe nws mus ntov zoj tsawb xwb ces nws yuav los, es yog li no tsis pom es yuav ua cas. Ces kuv tus nus nws kuj los nrog peb nrhiav fab fo, ces twb tawm rau hnub thib tsib. Ces peb rov qab mus nrhiav txog rau nram daim teb tsawb ces nws txawm hais li no rau peb. Nyob li ntawm kuv niam thiab kuv txiv lawv daim teb tsawb ntawd mas muaj ib lub pob tsuas siab siab nyob rau pem luag teb tsawb, ces lawv txawm mus kiag daim niag teb tsawb ntawd rau qab pob tsuas. Ces peb sawv daws yeej tsis paub hais tias yuav muaj txoj ncauj ke es yuav nce tau rau saum lub hauv tsua saud li. Tab sis peb mus nrhiav nrhiav ncig lub niag qab taw tsua, ncig tej nyuag qab teb luag teb, ces kuv tus nus txawm hais no: Cia peb sawv daws lam mus nrhiav rau saum hauv tsua no seb tsam ib ntsis nws ho tuaj mus nyob rau saum tej hauv tsua no, es tsam puav nws ho lam deev hluas nraug los yog tias nws lam tham hluas nraug, es nkawd ho tau mus nyob ua si sib daj sib deev rau saum hauv tsua, es kom peb mus saib. Ces ua cas hais li ntawd ces peb thiaj li hais tias puas muaj lw taug kev mus. Ces nws hais tias yeej muaj ib txoj kev thiab yeej muaj lw mus kawg, es kom peb sawv daws mus. Ces peb sawv daws thiaj li tau nce lug ntawm lub niag pob tsuas ntawd mus txog rau saum hauv tsua. O, ua cas mus txog saum hauv tsua na has kuv tus nyab nyob saum hauv tsua tiag, muab kuv tus nyab ntaus tuag saum hauv tsua lawm. Txua tau ib tug pas los npuj nyab tej me qhov zis qhov quav tag nrho, hliav tau ob tug pas ntse ntse coj los lij kuv tus nyab ob sab tav. Ces muab kuv tus nyab nws tua tuag rau saum hauv tsua lawm, thiab muab tau ib lub raj ua tub qho tshuaj xyov yog tshuaj dab tsi li, ces muab rau kuv tus nyab haus, ces muab kuv tus nyab ntaus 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 tej me ntsej muag, tej me caj dab, tej me tes me taw mas ntsuab tag doog tag. Ces txawm muab tus nyab ntaus tuag rau saum hauv tsua lawm lauj. Ces sawv daws mus pom na has, o, cas muaj tseeb tiag, ua cas tus nyab ho tuag lawm. Ces nws kuj pais qawm loo quaj qw hu kuv tus nyab thiab peb sawv daws kuj mus quaj mus hu. Tab sis twb tau tsib hnub lawm thiab lub niag caij sov sov niag peb plaub hlis no thiab, ces kuv tus nyab twb pib lwj lawm. Tus nyab twb ho pib pib lwj lawm ces peb mam li muab tus nyab ntawd kwv puag saum hauv tsua rov qab nqis los rau hauv no. Ces los txog peb mam sawv daws sib pab kwv puag nram teb los txog rau pem vaj pem tsev no. Ces thaum ntawd lawv kuj hais tias tsam mus hu tub ceev xwm tuaj los ho tuaj muab kuv tus nus ntes, thiab yuav cia niam tais yawm txiv dab laug lawv tuaj kuaj los ntshe teeb meem yuav loj heev li. Ces niam tais thiab yawm txiv nyob ib qho deb tsawv thiab ces cia li muab ris tsho kho rau hnav. Ces peb cia li muab ris tsho kho zoo rau kuv tus nyab hnav. Ces yeej ntseeg tsis tau hais tias xyov yog tus nus tua los xyov yog tus nyab mus deev hluas nraug li. Tab sis yog hais tias tus nyab mus deev hluas nraug ntshe yuav tsis muaj lo lus tus nus hais tias kom mus nrhiav saum hauv tsua. Tab sis peb twb nrhiav tau plaub hnub los yog hais tias peb hnub ntawd es twb los mus rau hnub thib tsib, es kuv tus nus nws los txog nws mam li hais tias kom peb mus nrhiav saum hauv tsua. Es cas peb ho mus nrhiav rau saud es ho nyob rau saud thiab, ces peb kuj tsis ntseeg kuv tus nus li. Peb kuj hais tias puas yog koj muab nyab tua, nws kuj hais tias nws tsis yog. Twb yog nws tus poj niam tiag tiag ntawm nws lub xub ntiag es nws yeej tsis muaj peev xwm tua, nws yeej tsis muaj peev xwm tua li ntag. Tab sis mas xyov yog nyab mus deev hluas nraug es hluas nraug muab nyab tua los xyov yog nyab paub nyab lub txim txhaum hais tias tsam nyab ho ua tej yam yuam kev es nyab ho mus noj tshuaj tuag los nyab ho mus tuag li ntawd xwb. Tab sis yog hais tias nyab mus tuag nyab ntshe yuav tsis muab nyab nkaug tej me qhov quav qhov zis, tej me tav, tej me qhov txhia qhov chaw ntshe yuav tsis nkaug. Ces peb txawm cia li muab nyab coj los tham ua rab ua qhua tso rau hauv tsev. Ces mus hu tau niam tais thiab dab laug thiab yawm txiv lawv cov neej tsa tuaj txog. Tuaj txog mas niam tais ua heev kawg nkaus li na, niam tais yeej hais tias niam tais tus neeg tseem zoo zoo, es ua cas niam tais tus neeg cia li nyob nyob es cia li hais tias tuag lawm, es tuag tsis muaj qab muaj ntsis, tuag tsis muaj qab muaj hau li, es tuag tsis thooj teb thooj chaw tuag ces tej zaum niam tais yuav tsis txaus siab. Ces niam tais kuj tau kwv lawv ib rab niag maum txuas tuaj yuav muab niam no peb tus tis nyab no hau rau kuv tus nus noj xwb. Ces peb sawv daws kuj cheem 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 niam tais yawm txiv thiab peb sawv daws kuj hais tias tuag tsis tuag los kawg niam tais tus neeg yeej tuag tsis raws teb raws chaw lawm. Ces seb lawv ho yuav nplua txij li cas thiab lawv ho yuav yuav txij li cas, nqis taub hau txij li cas los kom lawv tham tso peb mam li them. Rau qhov hais tias yuav muab sib tham mus txog rau nram lawv tsoom nom tsoom tswv los yog hais tias rau lawv cov tub ceev xwm ces ntshe kuv tus nus nws yuav raug txim. Ces seb niam tais thiab yawm txiv lawv yuav txij li cas. Ces lawv yeej tau chim heev na, thaum ntawd mas kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej ua lub neej txom nyem xwb, yog tias zoo li luag lub neej muaj thiab zoo li luag lwm leej lwm tus. Ces plaub choj xwb mas tsawg tsawg xwb, tab sis zoo li kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej mas txom txom nyem kawg nkaus. Ces lawv kuj muab kuv tus dab laug los yog tias kuv tus nus ntawd nplua plaub choj los kho niam tais yawm txiv thiab them nqi taub hau tib si rau niam tais thiab yawm txiv lawm. Ces lawv chim chim, lawv tsis kam tua tus twm los yog tua ib tug nyuj rau kuv tus nyab li. Ces lawv yeej tsis kam qej kaus li na, ces peb sawv daws kuj thov thov tias kom txiv dab laug pab tua tus twm rau kuv tus nyab. Ces thov thov ces txawm tau muaj ib phav nyiaj Nyab Laj, thaum ntawd mas peb nyob rau sab Nyab Laj teb. Ces txawm tau muaj ib phav nyiaj ntawd coj mus thov thiab coj mus nias nim no lub ntsos nyuj ntawd. Los yog hais tias thaum ntawd mas peb tua ib tug twm rau kuv tus tij nyab. Ces peb tus txiv dab laug los yog hais tias tus dab laug thiaj li kam tua tus twm rau kuv tus tij nyab. Ces tua kiag tus twm tuag tag xwb ces lawv yeej tsis noj ib daig nqaij tsis haus ib diav kua li. Lawv chim chim hais tias lawv tus neeg tuag yam tsis raws kev raws cai. Ces lawv chim chim ces lawv yeej tsis noj ib daig nqaij tsis haus ib diav kua tsis ev ib qho nqaij li ces lawv cia li mus tsev lawm. Ces lawv los mus tsev lawm ces peb muab kuv tus nyab tha ua dab ua qhua, muab kuv tus nyab coj mus pov tseg tag. Ces kuv tus nus rov qab mus kawm ntawv nyob rau nram nroog. Ces yeej tsis paub hais tias xyov yog tus nyab los xyov yog tim tus nyab los xyov yog tim tus nus thiab xyov yog ua li cas, es cas kuv tus nyab nws cia li ho mus tuag tau rau puag saum hauv tsua. Ces cia li ua rau kuv tus nus no nws puas koob puas npe los tau ntau lub xyoo heev li lawm. Kuv tus nus mus kawm ntaub kawm ntawv tiav tag, kuv tus nus kuj los ua ib tug khuv qhia ntawv nyob rau hauv peb lub zos. Tab sis mas hluas nkauj ntshai ntshai tham kuv tus nus vim yog hais tias muaj qhov xwm txheej txaus txaus ntshai zoo li no. Ces tus twg los tus hais tias tsam puav mas yog kuv tus nus tua, rau qhov hais tias tsis yog kuv tus nus tua mas peb sawv daws nrhiav npaum li no mas yeej yuav tsum mus nrhiav tau. Tab sis ua cas nws los txog ntua hnub ntawd tag kis ho mus nrhiav tau, nws ho muaj lo lus hais tias kom mus nrhiav saum hauv tsua. Ces tej zaum mas nws yeej muab tua rau saum hauv tsua es nws thiaj li rov qab coj peb mus nrhiav tau. Ces ua rau cov ntxhais ntshai ntshai, ces cov ntxhais yeej tsis kam tham kuv tus nus thiab yeej tsis kam yuav kuv tus nus ntawd. Ces kuv tus nus twb los ua yawg ntsuag tau peb lub xyoos ntau. Ces twb los mus rau lub xyoo thib plaub uas noj peb caug ntawd, ces peb sawv daws kuj hais rau kuv tus nus hais tias kuv tus nus twb kawm ntawv tag es twb los tau hauj lwm ua tau ib tug khuv nyob rau peb lub zos lawm. Es txawm hais tias cov neeg nyob ze thiab nyob li cov ntxhais hauv peb lub zej lub zos thiab nyob li cov ntxhais uas nyob ze peb lub zos ntawd, lawv yeej paub thiab lawv yeej hnov tag hais tias muaj qhov xwm txheej txaus txaus ntshai es kuv tus tij nyab tuag tsis raws teb raws chaw. Ces kuv tus nus tawm plaws txog qhov twg los lawv yeej hais tias kuv tus nus tua neeg. Kuv tus nus pais tham tus hluas nkauj twg tus ntxhais twg los niam tais yawm txiv yeej hais tias kuv tus nus yog ib tug neeg siab phem lim hiam heev, muab kuv tus tij nyab tua pov tseg saum pob tsuas. Tab sis mas kom tsis txhob tag kev cia siab thiab txhob tu siab. Txawm hais tias cov ze peb txawm yuav hais li cas los kav liam thiab cov ntxhais nyob rau peb lub zej zog txawm yuav hais li cas los kav liam, es kom kuv tus nus nws ho mus nrhiav poj niam rau lwm lub zos uas deb deb kawg nkaus seb puas tau ib tug poj niam los nrog kuv tus nus nyob, es los tu tus me nyuam. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd los tu tau plaub lub xyoos no nkawd kuj laus lawm thiab, ces kom kuv tus nus los mus yuav poj niam. Ces peb sawv daws ho hais ces kuv tus txiv thiab kuv tus txiv hluas los yog tias kuv tus niam hluas tus txiv thiab cov kwv tij thiaj li tau coj kuv tus nus tuaj mus rau puag nram ib lub zos uas deb tshaj plaws li. Kam yog caij tsheb tuaj mus yog ntawm ib hnub ib hmos ntawd mam li tuaj mus txog. Ces ua li luag tej hais uas nyob deb lawm ces hnov los nyaj yuav tsis hnov npaum li cas. Ces tuaj mus ces tab tom yog lub niag caij noj tsiab peb caug ces lawv thiaj li tuaj mus zij tau ib tug poj niam rau kuv tus nus. Ces tuaj mus zij tau tus poj niam ntawd rau kuv tus nus ces lawv kuj muab raws li lub siab xav thiab. Lawv kuj muab tus nyab yau no rau kuv tus nus. Ces coj tus nyab no los nrog kuv tus nus nyob tau peb tag kis ces peb rov qab mus xaus tshoob xaus kos. Ces ntshe thaum yuav kiag tau kuv tus nyab es muab kuv tus nyab yau no rau kuv tus nus lawm ces luag teb luag chaw mam li tham ces mam li hnov. Ces peb rov qab loo mus ua tshoob los mus txog ces niam tais chim chim, ces niam tais yeej hov tau ib rab riam ntse ntse cia lawm na. Hov tau ib rab riam ntse ntse cia ces mus txog ntua nkag nplho mus rau hauv tsev xwb ces kuv tus nus tseem mus pe niam tais thiab yawm txiv. Ces niam tais nthos nkaus tau rab riam ntse ntse hauv txaj coj los nywb kiag rau kuv tus nus sab tes. Kuv muab rab riam no rau koj es koj nqa mus es lwm zaus yog koj yuav tua no ces koj muab rab riam no hlais kiag kom tuag mus xwb. Es koj tsis txhob muab tsim tsim zoo li koj tus niam loj es muab me pas me hmuv los npuj npuj tej me qhov quav qhov zis txhawm tag. Es tej me qhov quav qhov zis tawg tag es muab coj los nkaug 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 tej tav khaub hlab tag khi tag. es muab nyem nyem caj pas, tej me caj pas ntsuab tag o tag, tej me caj pas doog tag. Es kuv yug tau es kuv hlub hlub thiab kuv mob mob plab yug li na. Kuv muab rab riam ntse no rau koj es koj coj mus, lwm hnub yog tias koj tsis xav yuav thaum twg no ces koj muab nws rab riam no coj los hlais kiag kom nws tuag xwb es kuv thiaj li tsis hlub thiab kuv thiaj tsis mob siab. Ob thaum no ces niam tais hais no los ces kuv tus nus tsis pom qab hais li cas li. Ces kuv tus nus cia li muab rab niag riam txais coj mus ntsaws rau tim kaum tsev. Ces peb mus ua rooj tshoob no peb kuj tau lav kuv tus tij nyab yau no ntau ntau tsav ntau yam, peb kuj tau tab ib choj thiab. Tab sis muab xav los mus tej zaum ntshe yeej yuav yog tim kuv tus nus me ntsis thiab. Twb mus ua npaum li no los kuv tus nus tseem tsis hlub kuv tus nyab yau no. Pais ua tshoob tag los tau li ntawm ib ob lub hlis nce mus rau ib tog xyoo ntawd, mas kuv tus nus yeej tsis hlub kuv tus nyab li na, ntau ntau kuv tus nyab yau no. Kuv tus tij nyab hlob mas xam hais tias nws tseem mus kawm kawm ntaub kawm ntawv es los txog los tseem los nyob luag ntxhwb ntxhi thiab tseem tsis tau ntaus kuv tus nyab hlob. Tab sis kuv tus tij nyab yau no mas nws ntau ntau tag kev li, tsis hlob tsis yau mas nws twb muab ntaus, tsis hlob tsis yau mas nws twb muab ncaws thiab muab ntaus tas li xwb. Ces nws txawm siv tau lo lus tawm tom qab no hais tias ib ntsis nws muab kuv tus nyab yau coj mus tua pov saum pob tsuas thiab. Ces thaum ntej nkawd sib cav sib ceg mas tsuas yog hais tias sib cav sib ceg xwb, tab sis ua mus ua los ces cas nkawd cia li sib ceg, ces nws cia li hais tau lo lus tawm hais tias ceev faj tsam ib ntsis nws muab kuv tus nyab coj mus tua pov tseg rau saum hauv tsua. Txawm yog nyab hlob lim lim hiam nws thiaj muab nyab hlob coj mus tua pov tseg npog nroj ntsuab rau saum hauv tsua, kom nyab yau ceev faj tsam ib ntsis ces nyab yau khaws nkaus niam no nyab hlob txoj me kev taug, khaws nkaus nyab hlob tus me hneev taw. Txawm hais li ntawd lauj, ces tus nyab yau no mas nws ho ntse zog tus nyab hlob. Rau qhov hais tias nws muaj qhov xwm txheej tsis zoo li no lawm ces tus nyab yau no nws yeej ntshai ntshai kawg nkaus li. Ces kuv tus nus cem cem li ntawd ces nyab hlob tus nyab yau no, kuv tus nyab yau no nws thiaj li tuaj tham qhia rau peb cov kwv tij los yog rau kuv txiv lawv cov kwv tij cov coj noj coj ua. Tej zaum ntshe yuav yog kuv tus nus muab kuv tus tij nyab hlob tua lawm. Rau qhov hais tias nws twb hais tau lo lus hais tias ceev faj tsam kuv tus nyab yau raws nkaus li nyab hlob txoj kev. Ces ua rau kuv tus nyab yau txias txias siab tsis xav nrog kuv tus nus nyob li lawm. Es seb cov niam cov txiv thiab cov kwv cov tij ho yuav hais li cas rau kuv tus nyab yau. Ces kuv tus tij nyab yau tuaj hais li no rau peb cov kwv tij los yog hais tias peb cov coj noj coj ua. Ces lawv kuj tau rov qab muab kuv tus nus coj los xwj dua ib zaug ntxiv los yog hais tias ib qhab ntxiv hais tias puas yog. Ua cas nws ho siv tau lo lus li ntawd rau kuv tus nyab yau ces tej zaum yuav yog nws muab tua pov tseg lawm. Es yog kuv tus nyab hlob ho tau ua li cas rau nws es nws ho muab kuv tus nyab hlob tua. Ces nws kuj tau teb rau lawv sawv daws hais tias nws tsis tau tua, tab sis nws tsuas piv xam hais tias tsam zoo li ntawd xwb, es nws tsis tau tua, ces nws kuj tsis kam lees li thiab. Ces peb kuj sawv daws hais rau kuv tus tij nyab hais tias txawm nws yuav hais li cas los kom nws ua siab loj thiab ua siab ntev. Peb hais zoo npaum li cas rau tus nyab los cas zoo li kuv tus nus no ua phem phem rau kuv tus tij nyab yau thiab muab kuv tus tij nyab yau ntaus ntaus tag kev. Ces ua txog rau neej rau tsa, ces kuv tus tij nyab khiav mus ib zaug rau tom neej tsa. Ces kuv niam thiab kuv txiv thiab cov kwv tij sawv daws kuj tau mus lav kuv tus tij nyab yau rov qab los dua ib zaug, kom nws hloov nws lub siab ntawd los cas nws hloov tsis tau li. Ces muab kuv tus tij nyab yau ntaus ntaus tag zog li na kuv tus nus no na. Ntaus nyab yau ces ntaus tiag tiag lauj, yeej tsis paub ntshai hais tias tsam tuag thiab yeej tsis paub ntshai hais tias yog daim nqaij yog nqaij neeg thiab es los ntshav thiab. Ntaus ntaus heev ces ua rau niam tais thiab yawm txiv lawv hnov ces lawv cia li tuaj. Lawv cia li tuaj puag nram lawv lub zos tuaj rau pem peb lub zos ces tuaj txog ces lawv yeej tsis hais dab tsi li. Lawv hais tias muab lawv tus neeg tsim txom txom txaus siab txaus ntsws thiab muab lawv tus neeg ntaus sab dhau lawm. Es lawv tus neeg no lawv yug los no lawv tsuas yog yug los ua lub neej xwb, lawv tsis yog yug los rau peb tus nus muab ntaus los yog muab tsim li no. Es tej zaum lawv yuav tsis txaus siab, lawv yuav tsis pub kuv tus tij nyab yau yuav kuv tus nus lawm. Es tej zaum lawv yuav muab nrauj, tab sis mas lawv yuav nplua raws li txoj kev txoj cai, qhov nws tau ntaus kuv tus nyab yau sab heev li. Ces kuj tau mus sib hais, kuj tau mus sib piav, ces kuv tus nus kuj rov qab poob ob choj ntxiv thiab. Ces kuv tus nus txawm poob ob choj kho kuv tus nyab yau thiab, ces kuv tus nyab yau peb cia li muab tus nyab yau no nrauj. Ces muab tus nyab yau no nrauj tag los nws yeej tsis hloov nws lub siab li. Ces peb sawv daws hais rau nws hais tias koj lub siab muab ceev thiab koj lub siab muab phem dhau lawm. Tus nyab hlob mas xam hais tias ib sij huam xwb nws cia li tuag yam tsis raws kev raws cai, es xyov yog koj los xyov yog tus qhua los xyov yog lwm tus. Tab sis tus nyab yau no peb yeej ntsia ntsoov hais tias koj muab nws ntaus thiab koj yeej muab nws tsim txhua hnub txhua hmo, nqaij tawv ces yeej doog txhua hnub txhua hmo, ntshav ces yeej poob txhua hnub txhua hmo li. Es yog zoo li koj xwb ces ntshe cov kwv tij los yuav tsis kam mus lav tshoob lav kos rau koj, yuav tsis kam mus yuav poj niam rau koj. Ho nyob li ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob tug laus los nkawd yuav tsis muaj nyiaj nta koj pes tsawg zaus lawm. Koj yuav koj ob tug poj niam no xwb xyov nyiaj txiag xyov nws poob nws npaum li cas. Qhov thaum mus yuav es laij pluas noj pluas haus rau tom neej rau tom tsav xwb ces twb tsis paub hais tias xyov poob ntau los poob tsawg, twb tsis laij tsis tua. Tab sis raws li qhov tuav tau thiab nco tau ces koj ob tug poj niam no xwb kuv niam thiab kuv txiv nkawd poob yog tsib choj nyiaj lawm. Es nyob zoo li luag lwm leej lwm tus lub neej muaj ces tsib choj xwb mas tseem me me xwb. Tab sis nyob rau yus lub neej txom nyem ces yog tsib choj no ces yeej yog poob ntau kawg kiag li lawm. Es yog koj pheej coj koj lub siab li koj xwb no ces tej zaum peb yuav tsis yuav poj niam rau koj, cia koj nyob ua nraug laus los yog tias ua yawg nrauj yawg ntsuag es lam ris lub niag npe yawg nrauj yawg ntsuag ob peb tom pais seb thaum twg koj lub siab nqig, koj lub siab thim xav, koj hloov lawm peb mam yuav poj niam rau koj. Ces peb cia li cia kuv tus nus no ua yawg nrauj yawg ntsuag los tau li ntawm tsib lub xyoos ntxiv. Ces twb los mus tau li ntawm tsib lub xyoos ntxiv los peb mam li rov qab hais rau nws hais tias tau tsib lub xyoos lawm, es nyaj nws yuav pom txog txoj kev txom nyem, yuav pom txog txoj kev hais tias tsis muaj tus niam tsev es zoo li cas. Es nyaj nws yuav paub thiab nyaj nws yuav pom lawm ces peb mam li hais nws mus yuav poj niam. Ces peb sawv daws mam li pab nyiaj, sawv daws mam li hais kom nws mus yuav poj niam. Ces peb yeej xav kom zoo xwb tab sis ua cas yuav tsis zoo li. Peb yeej xav hais tias los tau ntau lub xyoo ces ntshe nws yuav zeem nws lub siab lim hiam ntawd lawm. Ces peb thiaj li sawv daws tau txhob txhob thiab taij taij yuam yuam nws mus yuav tau ib tug nyab uas yog tus nyab thib peb lawm na. Kuv tus nus mas coob coob tus poj niam kawg nkaus li os. Ces mus yuav tau tus nyab thib peb, tus nyab thib peb no mas tseem zoo nkauj zog kuv ob tug nyab hlob na. Kuv ob tug nyab hlob mas tus nyab uas hlob hlob mas nws yog tug neeg me me aiv tab sis yog tug neeg dawb dawb. Ho kuv tus nyab nrab mas yog tug neeg loj loj tab sis yog tug neeg niag raum tawv los yog tias dub dub tawv ntawd. Ho kuv tus nyab thib peb no nws yog ib tug me nyab loj loj siab ntshua ces nqaij daim tawv dawb paug, yog ib tug me nyab loj loj zoo zoo nkauj kawg nkaus. Tab sis vim yog tim yus tus me nus xwb es lub neej thiaj li puas ua rov ua rais. Peb yuav tau tus me nyab thib peb no los nrog kuv niam thiab kuv txiv peb nyob los yog los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Kuv mas kuv yog tus me ntxhais xwb ces kuv tawm mus ua neej sab nraud lawm. Los kuv yeej zoo zoo siab hais tias yeej tseem los nrog peb nyob ua ke. Ces yuav tau tus me nyab no los mas nws yog ib tug neeg siab zoo zoo thiab nws yog ib tug me neeg hais lus zoo zoo. Kuv niam thiab kuv txiv lawv los nws hlub hlub, nws yeej tsis hais ib lo siab. Ho kuv tus nyab hlob tus me nyuam los nws hlub hlub tag kev mas nws yeej hlub hlub tas li nws yug. Xyoo es yuav kuv tus nyab yau no ces kuv tus nyab hlob ntawd tus me nyuam twb muaj 10 xyoo lawm. Ces mam yuav tau tus nyab thib peb no rov qab los nrog rau kuv tus nus thiab kuv niam lawv nyob. Ces ua li cas kuv tus nus yeej tsis hloov lub siab li, yuav tau los txog los niaj hnub muab kuv tus me nyab thib peb no ntaus tas li. Chim thaum twg ces ntaus kom nqaij ntuag ho ntshav nrog nkaus nkaus xwb. Hais thaum twg los nws yeej hais tias nws yuav muab tua pov tseg xwb, nws yeej tab hais li ntawd tas li. Ces peb sawv daws yeej hais rau kuv tus tis nyab hais tias kom kuv tus tis nyab ua siab loj loj peb sawv daws mam hais. Tab sis peb hais nws mas nws kuj hais tias nws mam mloog, tab sis nws txog ntua ntawm tus nyab mas nws yeej siv lo lus tias nws yuav muab tus nyab tua pov tseg. Nws yeej siv li ntawd tas li xwb lauj, raws li tus nyab hais rau peb. Muaj qee zaus nkawd mus ua teb nyob rau puag pem tej teb mas nws hais no, nws yuav mus qhov twg mus yos tej los tus nyab hais tias, Ub, koj mus lawm tsam kuv tsis taus luag. Los nws yeej hais tias, Txhob ntshai ntshai tuag, muaj ib hnub twg ces kuv yeej muab koj tua pov tseg xwb, yeej hais li no. Ho muaj tej zaum nws coj tus nyab nrog nws mus laij hav zoov rau puag pem tej kwj ha mas tus nyab hais tias, Ub, cas wb tuaj deb deb li no puas tau luag mas no mas nws yeej hais tias, Mus deb deb li no es kuv muab koj tua pov tseg thiaj tsis hnov tsw lwj os, koj niam koj txiv thiab koj neej koj tsav thiaj tuaj nrhiav tsis tau. Mas nws yeej keev siv nws cov lus li no rau kuv tus nyab yau uas yog tus nyab thib peb no tas li na. Ces nws yeej muab cov lus no coj los siv tas li rau kuv tus nyab yau no xwb. Ces kuv tus nyab yau no chim chim ces thiaj li tuaj hais rau peb cov kwv tij los yog hais tias rau kuv niam lawv cov kwv tij cov coj noj coj ua ntawd. Ces hais tias ua cas nws twb plam ob tug poj niam los mus lawm, es kuv tus tis nyab yau no los nrog nws nyob twb yog tus thib peb es twb xav hais tias nws yuav txawj xav thiab nws yuav txawj hlub tus tis nyab no. Es mus deb los nws yuav muab tua pov tseg, mus ze los nws yuav muab tua pov tseg, ib los ob los los nws yuav muab tua pov tseg xwb. Es yog pheej coj li no xwb ces tus nyab tsis tau luag thiab tus nyab ntshai ntshai nrog nws ua neej li, es ntshe tus nyab yuav tsis kam yuav. Ces peb cov kwv tij kuj tsis pom qab yuav hais li cas rau tus tis nyab thib peb no li na. Cov kwv tij kuj hais tias hais txog qhov ntawm no, ces yeej muaj tej nyuag teeb meem no coj los cuam tshuam nyob rau hauv tus tub no lub neej. Kuj tsis paub hais tias xyov yog tus tub no tua tus nyab hlob pom los xyov yog lwm tus tua yeej tsis paub li. Tab sis mas tus tuag ces xam hais tias tuag mus lawm ces peb tsis pom. Mus tuag rau hav zoov hav tsuag xwb ces xyov yog nws los xyov yog lwm tus sab nraud peb kuj tsis pom tsis paub zoo. Tab sis raws li tus nyab nrab no ces peb yeej ntsia ces ntaus ntaus tag zog thiab yeej tsis hlub li tiag tiag. Ces ua niam tais thiab yawm txiv chim chim ces niam tais thiab yawm txiv cia li tuaj muab nrauj lawm xwb. Ces peb twb cia nws nyob ua yawg nrauj yawg ntsuag los tau tsib lub xyoos ntau no, es xav tias nws lub siab phem no hloov tau lawm es peb thiaj li kom tuaj yuav koj. Peb yeej pom tias koj yog tus ntxhais zoo peb thiaj tuaj yuav koj. Koj yeej zoo kawg nkaus rau peb lawm tab sis tsuas yog tim tus tub tsis zoo xwb. Es yog nws twb siv tau lo lus hais tias nws yuav muab koj tua pov tseg no ces nyob ntawm koj xwb, koj xav hais tias nyob pheej koj txoj hmoo es koj maj mam nyob maj mam cheem nws lub siab thiab maj mam ua zoo seb nws cov lus phem ntawd puas yuav ploj, nws puas yuav muaj lo lus zoo los hais rau koj los koj yeej meem nyob. Ho yog koj xav hais tias koj tseem xav ua neeg, koj tseem xav pom lub neej tshiab mus rau yav tom ntej, ces nyob txij li ntawm koj thiab nyob ntawm koj niam koj txiv, nyob ntawm koj neej koj tsav xwb na. Ho peb ces peb kuj tsis pom qab yuav hais li cas. Peb yuav yuam kom koj nyob, tsam nyob nyob tus tub muab koj tua, peb yuav poob ib teg nyiaj. Tsam peb ho kom koj khiav mus muab koj nrauj, cuag li peb ho yuav tsis hlub koj thiab cuag li koj yuav tsis zoo. Ces cia koj txiav txim koj ntawm koj tus kheej xwb os nyab. Ces cov kwv tij los yog hais tias cov coj noj coj ua lawv sawv daws kuj tau hais li ntawd rau kuv tus tis nyab thib peb no thiab. Ces kuv tus tis nyab thiaj li hais tias yog li no ces cia nws nyob li ib ob hnub ntxiv los yog ib ob lub hlis ntxiv, es seb kuv tus nus nws ho puas hloov nws cov lus. Yog hais tias kuv tus nus nws ho hloov nws cov lus thiab nws ho tsis siv cov lus phem li ntawd lawm los kawg kuv tus nyab nrog peb nyob mus kom tag ib txhiab ib txhis. Ho yog hais tias nws pheej tseem siv nws cov lus phem li qub xwb no los tej zaum kuv tus tis nyab nws tsis tau xav tuag, nws nrhiav kev tawm. Ces nyob li peb cov nkauj cov muam cov yawm yij sawv daws los peb yeej cem cem kuv tus nus kawg kiag li. Tab sis cas hloov tsis tau nws lub me neej los yog hloov tsis tau nws lo lus phem. Ces nws cem cem kuv tus tis nyab, ces muaj ib hnub ces nws txawm tau muab ib rab riam muab kuv tus nyab caum, muab kuv tus nyab caum tua pov tseg no ces kuv tus nyab txawm khiav mas qhov no mas yog nkawd mus pem teb. Ces mus txog pem teb ces nkawd mus hla ib nyuag me nyuam dej txij hov caug. Ces kuv tus nyab txawm ntog ev qhov txhuv rau hauv lub kawm thiab ces kuv tus nyab ntog ces qhov txhuv ntub dej tag lawm. Ces nws cem kuv tus tis nyab na, ces kuv tus tis nyab txawm hais rau nws hais tias koj twb yog txiv neej es koj twb muaj zog es koj twb tsis ev, es kuv niag poj niam niag dej twb loj loj txij nkaus hov caug txij duav no, es koj twb tsis tuav kuv tes es kuv maj mam zuag nroj zuag ntoo zuag hmab mus xwb. Es dej ceev ceev es kuv thiaj li ntog, es dej tsis tshoob kuv ces twb zoo kawg, qhov niag txhuv ntub tag lawm los kav liam. Es mus txog es muab ua noj kiag, yog hais tias ho noj tsis tag no los kawg kav liam mam li rov qab los ev dua. Ces nws cem cem kuv tus tis nyab ces nws txib ib rab riam ces nws thiaj tau muab rab riam ntawd tho hlo hauv nws lub hnab coj los khuj kuv tus tis nyab, hais tias nws muab kuv tus tis nyab tua pov tseg. Ces kuv tus tis nyab ntshai ntshai ces thiaj li txo plhuav lub kawm ces khiav rov qab. Mas thaum nkawd twb tshau rau tus ntug dej sab tid lawm no mas nkawd mam li sib ceg, tab sis nkawd sib ceg mus ces ntshe twb yuav yog mus deb heev lawm. Ces ib pab niag neeg twb ho lawv qab mus pem teb, ces nkawd sib ceg, ces kuv tus nus muab rab riam coj los khuj kuv tus tis nyab. Ces kuv tus tis nyab nws ntshai ntshai ces nws mam li muab lub niag kawm ua ntias cia hauv kev, ces nws mam khiav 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 tib tug niag txog siav qhi hauv plaub hau ntxhov poog los phoom ib pab neeg hauv peb lub zos hauv. Ces lawv mam hais tias yog ua cas kuv tus tis nyab yuav khiav ua luaj. Ces kuv tus tis nyab hais tias kuv tus nus nws tau muab riam coj los khuj kuv tus nyab thiab yuav muab kuv tus nyab tua pov tseg. Es kuv tus nyab ntshai ntshai kuv tus nyab thiaj li khiav los. Ces kuv tus nyab khiav los qawm lias lawv ces los khawm nkaus lawv ces kuv tus nus tseem nqa rawv rab niag riam caum tib tug txog siav qhi los thiab. Ces cov neeg ntawd tseem qw zom zaws thiab lawv tseem hais zom zaws hais tias koj no koj muab koj tus niam loj tua lawm ntag puas yog? Koj ob tug poj niam yog niam yau no koj puav leej siv lo lus hais tias koj yuav muab tua pov tseg nkaus nkaus xwb. Es yog li no ces koj kuj muab koj tus niam loj tua pov tseg lawm. Lawv kuj sawv daws cem nws zom zaws ces nws kuj tsis teb. Ces kuv tus tis nyab yau uas yog tus nyab thib peb no ntshai ntshai ces txawm tsis kam nrog nws mus pem teb. Ces sawv daws kuj pom thiab ces sawv daws kuj tsis pub tus nyab no nrog tus nus mus rau pem teb. Ces lawv cia li muab kuv tus tis nyab no coj mus nrog lawv mus ua teb lawm. Ces mus pauv lawv ib hnub zog mus nrog lawv nyob ib hnub pem teb ces mam rov qab los. Ces los txog rau nram vaj nram tsev no, ces tus nus nws kuj paub nws plaub mob kawg nws kuj tsis kam los. Ces los txog ntua ces kuv tus tis nyab no los tham qhia rau peb sawv daws, qhia rau niam thiab txiv thiab rau peb cov muam cov yawm yij los yog hais tias cov kwv cov tij sawv daws tau hnov thiab tau pom tag nrho hais tias nws ua li ntawd. Ho cov neeg zej zog ntawd los lawv kuj ua phim nyas thiab lawv kuj hais tias lawv yeej pom li ntawd tiag. Ces peb txawm hais tias yog li no ces muab sib kho xwb, tab sis kuv tus tis nyab yau no nws hais tias lo lus yuav muab nws tua pov tseg ces twb siv ntau ntau zaus lawm, tab sis zaum no yog zaum muab riam los khuj ces tej zaum nws yuav tsis kam yuav, es tej zaum nws yuav muab nrauj pov tseg xwb es thiaj li tag. Yog tias nws yuav ces ntshe muaj ib hnub twg nws yuav tuag thiab nws yuav raws nkaus niam loj txoj kev xwb. Ces kuj muab sib hais sib hais los yog sib tham sib tham mus mus los los, ces niam tais thiab yawm txiv los yog dab laug lawv kuj hnov ces lawv kuj hais tias, o, yog muaj tej xwm txheej zoo li no lawm, ces tej zaum lawv yuav tsis pub kuv tus tis nyab yau no yuav kuv tus nus lawm thiab. Ces lawv cia li tuaj muab kuv tus nyab thiab tus nus nkawd sib nrauj dua lawm thiab. Ces muab tus nyab yau no nrauj tag los mus tsev lawm, ces tshuav tus nus nyob. Ces peb sawv daws chim chim, ces peb sawv daws hais tias tus nus no nws tsis txim txiaj, poob nyiaj tsuas yog ib zaug thiab tsis zoo tsuas yog ib tug xwb. Es tus tuag ces xam hais tias tuag hav zoov hav tsuag lawm es dim khuaj lawm, tab sis tus ciaj los los ris qws los nyob qhov niag chaw tiv qws xwb. Ces niam tais thiab dab laug lawv tsis pub yuav lawm los kav liam. Ces peb muab kuv tus nyab thib peb no nrauj tag ces peb sawv daws chim chim, peb tsis kam yuav poj niam rau nws lawm. Ces niaj hnub nim no nws tseem nyob ua niag nraug laus, ua niag yawg ntsuag niag yawg nrauj ob peb tom, es nrauj ci yij ci tom ua yawg nrauj yawg ntsuag npaum no los twb tsis ris siab. Ces peb sawv daws tsis kam yuav poj niam rau nws lawm. Es yog li no zaj me neej neeg thiab kuv tus me nus lub me neej uas siab phem es muab poj niam tua pov tseg los yog hais tias ntaus ntaus poj niam, ces kuv lam muab nws coj los tham thiab muab nws coj los piav tso rau saum huab cua rau peb sawv daws tau mloog. Es txawm hais tias kuv niam thiab kuv txiv thiab nrog rau kuv tus me nus koj ho tau hnov lawm los koj kuj ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Vim yog hais tias koj lub neej los mus yeej zoo li no ces kuv thiaj li muab coj los tham rau saum no rau peb sawv daws tau mloog thiab tham rau peb tsoom me phooj ywg sawv daws los yog hais tias tsoom nyab tsoom nus thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws tau mloog ua ib txoj kev kawm xwb. Es kawm no yog mus kawm ua qhov zoo xwb es kawm kom lub neej zoo thiab vam meej mus rau yav tom ntej es tsis txhob kawm ua ib tug neeg liam, ua ib tug neeg ntaus poj niam thiab muab poj niam ntaus txhua hnub txhua hmo zoo li kuv tus nus no. Es kuv tsis pom zoo li es kuv thiaj li muab nws coj los tham tso rau saum huab cua no rau peb sawv daws tau mloog xwb. Es kuv vam thiab cia siab hais tias txawm kuv muab koj lub me neej coj los tham tham tso rau saum huab cua los yav tom ntej no, koj yuav hloov mus ua ib tug neeg zoo, hloov mus ib tug neeg tshiab es koj yuav muaj lub neej tshiab mus rau yav tom ntej es kom peb cov nkauj cov muam sawv daws muaj txoj kev cia siab thiab muaj txoj kev zoo siab rau koj xwb es kuv muab tham coj los tso tseg li no xwb. Es ua tsaug rau tus me viv ncaus los yog tus me niam tsev, koj tseem muab koj zaj me neej neeg tuaj rau kuv tham rau peb sawv daws tau mloog. Txawm hais tias kuv muab tham tsis txhij tsis txhua li qhov koj tau piav rau kuv los koj kuj ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Vim yog hais tias nyob rau lub niag teb chaws npab npab noog ces tej nyuag qaib nyuag npua, tej nyuag aub nyuag neeg los niam mus kev xib xuaj thiab zoo li phiaj voos voos thiab ces ua rau kuv nyuaj nyuaj siab kawg nkaus ces kuv tham tom ntej tom qab xwb los koj kuj ho zam lub txim pub rau kuv thiab es ua tsaug ntau rau koj tus me viv ncaus koj tseem muaj lub sij hawm muaj nuj nqis tuaj tham koj zaj neej neeg rau kuv thiab es ua koj tsaug ntau. Ua tsaug rau kuv tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg nej sawv daws lub sij hawm muaj nuj nqis, nej tseem muab los koom kuv zaj me neej neeg mus li ib me pliag tom ntej no thiab es kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab haus huv los yog tias yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus rau yav tom ntej xwb. Es nyob zoo nej sawv daws, kuv mam li ntsib nej dua nyob rau lub sij hawm tshiab txuas ntxiv tom ntej no, ua tsaug ntau.